អូខេការពីក្នុងមេរៀនមុនមេរៀនទី11យើងបានរៀនអំពី expressions of agreement គឺជា clear ដែលបង្ហាញអំពីការយល់ស្របមេរៀនទី12យើងបានរៀនអំពី expressions of uncertainty clear ដែលបង្ហាញអំពីភាពមិនច្បាស់លាស់ហើយនឹង expressions of suggestion clear ដែលបង្ហាញអំពីការផ្ដល់យោបល់ហើយនៅក្នុងមេរៀននេះមេរៀនទី13យើងនឹងរៀនអំពីប្រភេទ clear មួយទៀតដែលគេហៅថា expressions of surprise ឬក៏ expressions of emphatic surprise ដែលមានន័យថា clear ដែលបង្ហាញអំពីភាពភ្ញាក់ផ្អើលអូខេឥឡូវយើងមើលឧទាហរណ៍ did you see Paul driving around in his Mustang ហើយ the woman គាត់និយាយថា then he did get a new car the expression he did get a new car ដែលមានដែលគេ stress ឬក៏គេដំឡើងសំឡេងឬក៏សង្កត់សំឡេងនៅលើ did នេះគឺជា expression of surprise ហើយនៅពេលដែលគេប្រើexpression នេះគឺបានន័យថាអ្វីដែលគាត់បានគិតពីមុននិងអ្វីដែលគាត់បានដឹងនៅពេលនេះគឺផ្ទុយគ្នាហើយនៅក្នុងកន្លែងនេះគឺបានន័យថានៅពេលដែលបុរសហ្នឹងគាត់និយាយថា then he did get a new car គឺបានន័យថាការពីមុនពេលដែលគាត់និយាយគ្នាជាមួយនឹង woman ហ្នឹងគាត់គិតថាបុរសហ្នឹងមិនទិញឡានទេប៉ុន្តែនៅពេលដែលនារីហ្នឹងគាត់និយាយថា did you see Paul driving around in his Mustang គឺបានន័យថាការពិតគឺបុរសហ្នឹងបានទិញឡានទើបធ្វើឲ្យបានន័យថា Paul បានទិញឡានទើបធ្វើឲ្យបុរសហ្នឹង the man in the second line ហ្នឹងគាត់ភ្ញាក់ផ្អើលដោយសារតែគាត់ធ្លាប់គិតថា Paul នឹងមិនទិញឡានទេអូខេអញ្ចឹងសំណួរ narrator គាត់សួរថា what had the man thought គេប្រើនៅក្នុង past perfect had ហើយនឹង verb 3 អញ្ចឹងគឺបានន័យថាគេសួរថាតើបុរសនឹងបានគិតអ្វីមុនពេលដែលគាត់និយាយនៅប្រយោគនេះនៅល្បះនេះ then he did get a new car មុនពេលដែលគាត់និយាយប្រយោគហ្នឹងតើបុរសនឹងបានគិតយ៉ាងម៉េចបានគិតអ្វីអូខេហ្នឹងគឺជាសំណួរគេហើយចម្លើយគឺ D Paul would not get a new car គាត់គិតថា Paul នឹងមិនទិញឡានថ្មីទេតែការពិតគឺ Paul នឹងបានទិញឡានថ្មីទើបធ្វើឲ្យគាត់ surprise គាត់ភ្ញាក់ផ្អើលអូខេ I hope that makes sense ឥឡូវយើងនឹងមើលរបៀបបង្កើត expression of emphatic surprise គេអាចប្រើ verb to be បើ clear ផងយើងនឹងប្រើ verb to be emphatic form យើងអាចប្រើ to be ដូចជាកន្លែងនេះ then he is here then he is here អូខេអញ្ចឹងយើងប្រើ to be បើ verb to be យើងប្រើនៅក្នុង emphatic form ហ្នឹងគឺយើងប្រើ to be ដែរហើយបើយើងប្រើ modal verb នៅក្នុង emphatic form យើងត្រូវប្រើ modal verb ដែរឧទាហរណ៍ then you can go យើង stress នៅលើ can ហ្នឹង can នេះគឺជា modal verb ហើយបើយើងប្រើ present tense do does verb 1អញ្ចឹងនៅក្នុង emphatic form ហ្នឹងគឺយើងប្រើ wait I should say this way
នៅក្នុង present form យើងប្រើ verb 1 អូខេនៅក្នុង present tense យើងប្រើ verb 1 អញ្ចឹងនៅក្នុង emphatic form គឺយើងប្រើ do ឬក៏ does ឧទាហរណ៍ then ឧទាហរណ៍យើងនិយាយថាI play tennis ហើយអ្នកដែល surprise គាត់និយាយថាអ្នកដែលភ្ញាក់ផ្អើលហ្នឹងគាត់នឹងនិយាយថា then you do play tennis អូខេដោយសារកន្លែងនេះ verb ផងយើងគឺនៅក្នុង verb 1ហើយនៅពេលដែលយើងប្រើ emphatic form គឺយើងប្រើ do នៅពីមុខinfinitive នៅក្នុងមុខ verb 1អូខេហើយឧទាហរណ៍ថាបើយើងប្រើ verb 1ដដែលនៅក្នុងlet's say អូខេនេះគឺជា verb 1នៅក្នុង plural form បើនៅក្នុង singular form ឧទាហរណ៍ he plays tennis ចឹងនៅពេលដែលគេប្រើ emphatic form នៅពេលដែលគេ surprise គេនិយាយថា then បរោះទី3 singular verb គេប្រើ does he does play ចឹងនៅពេលយើងប្រើ does ហើយ verb គឺត្រូវនៅក្នុងទម្រង់ infinitive right he does play tennis អូខេបើយើងប្រើបើ verb នៅក្នុង past tense verb 2ចឹងemphatic form គឺយើងត្រូវប្រើ did នៅពីមុខ infinitive then she did read it then she did read it អូខេហើយបើយើងប្រើ perfect tense verb 3 have plus verb 3 have or has plus verb 3ចឹងយើងត្រូវប្រើ have or has ជាមួយនឹង infinitive right then he no ជាមួយនឹង verb 3 I'm sorry verb 3ជាមួយនឹង verb 3 then he has gone there ត្រូវចាំថានៅពេលដែលយើងប្រើ emphatic form ហើយយើងបញ្ជាក់អំពី emphatic surprise យើងត្រូវstress យើងត្រូវដំឡើងសំឡេងឬក៏សង្កត់សំឡេងនៅលើ here for example បើយើងប្រើ be នៅក្នុងverb យើង be ចឹង emphatic form យើងប្រើ be ដែរប៉ុន្តែយើងត្រូវដំឡើងសំឡេងឬក៏សង្កត់សំឡេងនៅលើ be ហ្នឹងអូខេright ឥឡូវយើងនឹងមើលឧទាហរណ៍I just got 600 on the TOEFL test then you did passចឹង expression of surprise expression of surprise គឺ you did pass ហើយគេសួរថា what had the woman assumed តើនារីហ្នឹងបានសន្មតថាម៉េចបានគិតថាម៉េច then you did pass ចឹងយើងមើល A the man had not passed B the man would pass easily C the man had already passed D the man got the score he was expected to get ចឹងដូចខ្ញុំនិយាយចឹងនៅពេលដែលគេប្រើ emphatic surprise គឺបានន័យថាអ្វីដែលគេបានគិតហើយអ្វីដែល
កើតឡើងហ្នឹងវាផ្ទុយពីគ្នាចឹងមកគេនិយាយថា then he did pass គឺគេ surprise ហើយគេគិតថាគាត់នឹងមិនជាប់ទេ right ចឹងចម្លើយគឺ A Okay number 2 would you like to go skiing this weekend ហើយបុរសហ្នឹងគាត់បុរសក្នុង second line ហ្នឹងគាត់និយាយថា so you can ski emphatic surprise here នៅកន្លែងនេះ what had the man assumed តើបុរសហ្នឹងបានគិតអីពីមុនបានគិតថាម៉េចពីមុនជាងនៅពេលនិយាយថា so you can ski គឺបានន័យថាបុរសហ្នឹងកាលពីមុនគាត់គិតថានារីហ្នឹង the woman គាត់អត់ចេះ ski ទេអត់ចេះជិះ ski ទេជាង A the woman was a good skier B the woman was going skiing this weekend C the woman did not know how to ski D the woman did not intend to go skiing ចឹងចម្លើយគឺ C គាត់គិតថានារីហ្នឹងអត់ចេះជិះ ski ទេអូខេឥឡូវយើងនឹងសាកល្បងជាមួយនឹងTOEFL exercise TOEFL exercise 13. In this exercise, listen carefully to the short conversation and question in the recording, and then choose the best answer to the question. You should be particularly careful of expressions of emphatic surprise. Number 1. Greg should be here any moment. Then he is coming to the party. What had the woman assumed? Number 2. My motorcycle is over there. That's how I got to school today. So you can ride a motorcycle. What had the man assumed? Number 3. I'm having a few friends over for dinner tonight. Would you like to come? So you do know how to cook. What had the woman assumed? Number 4. I'm so tired from all that exercise. Then you did run 3 miles this morning. What had the man assumed? Okay យើងនឹងស្ដាប់ម្ដងទៀតហើយបន្ទាប់មកយើងនឹងផ្ទៀងផ្ទាត់ចម្លើយ TOEFL exercise 13. In this exercise, listen carefully to the short conversation and question in the recording, and then choose the best answer to the question. You should be particularly careful of expressions of emphatic surprise. Number 1. Greg should be here any moment. Then he is coming to the party. What had the woman assumed? Number 2. My motorcycle is over there. That's how I got to school today. So you can ride a motorcycle. What had the man assumed? Number 3. I'm having a few friends over for dinner tonight. Would you like to come? So you do know how to cook. What had the woman assumed?
number 4. I'm so tired from all that exercise. Then you did run 3 miles this morning. What had the man assumed? Alright ផ្ទៀងផ្ទាត់ចម្លើយជាមួយគ្នាទី1 second line នារីនឹងគាត់និយាយថា then he is coming to the party អូខេអញ្ចឹងគឺបានន័យថាគាត់គិតថាបុរសនឹងមិនមក party នឹងទេដូច្នេះហើយបានគាត់ surprise ចឹងយើងមើលលេខ1 A Greg always comes to the party. B. Greg would come to the party later. C. Greg was unable to attend the party. And D. Greg would stay at the party for only a moment. ចឹងចម្លើយគឺ C. Number 2. So you can ride a motorcycle. ចឹងបានន័យថាបុរសនឹងគាត់បាន assume ថានារីនឹងគាត់មិនចេះជិះម៉ូតូទេចឹងយើងមើល A The woman always rode her motorcycle to school. B The woman was not coming to school today. C The woman was an expert motorcycle rider. D The woman did not know how to ride a motorcycle. ចឹងចម្លើយគឺ D. Okay, number 3. So you do know how to cook. ចឹងបានន័យថានារីនឹងគាត់បាន assume ថាបុរសនឹងគាត់អត់ចេះធ្វើម្ហូបទេចឹងចម្លើយ A The man was not a very good cook. Okay. B The man never invited friends over for dinner. C The man would never invite him over for dinner. D The man was an excellent cook. ចឹងចម្លើយគឺ A. Right. Number 4. Then you did run 3 miles this morning. Okay. ចឹងគឺបានន័យថាបុរសនឹងគាត់ assume ថានារីនឹងគាត់មិនបានរត់ 3 ម៉ាល់ទេនៅពេលព្រឹកនេះ Okay ឥឡូវ A The woman had run more than 3 miles. B The woman always got lots of exercise. C The woman ran for 3 hours in the morning. D The woman had not gotten much exercise. ចឹងចម្លើយគឺ D. Right. អ្វីដែលយើងត្រូវចាំសម្រាប់ expressions of emphatic surprise គឺថានៅពេលដែលអ្នកទី2និយាយឬក៏ប្រើ expression of surprise គឺបានន័យថាអ្វីដែលគាត់និយាយនិងអ្វីដែលគាត់បានគិតពីមុនហ្នឹងគឺវាផ្ទុយគ្នាបើគាត់និយាយថា then he is coming to the party ដូចនៅក្នុងឧទាហរណ៍ទី1នៅក្នុងសំណួរទី1ហ្នឹងអញ្ចឹងគឺបានន័យថា he is not coming to the party គឺបានន័យថាគាត់បានគិតថាគាត់បុរសហ្នឹងសំដៅទៅលើបុរសហ្នឹងគាត់នឹងមិនមក party នឹងទេ right okay